Bonjour docteur. Tout d'abord, j'ai une question simple à vous poser. Pourquoi mon cheval tousse ? Alors effectivement, c'est une question simple mais avec une réponse complexe. Tout d'abord, il faut savoir que le cheval en bonne santé ne tousse que très rarement. Donc si vous constatez que votre cheval tousse de façon constante ou récurrente, notamment en début de travail, c'est tout à fait anormal. La toux, c'est un réflexe de défense qui consiste à expulser toute substance qui pénètre dans les voies respiratoires ou le mucus qui est produit par ces voies respiratoires. Le système respiratoire du cheval est très performant, ce qui lui permet d'être un athlète hors norme, mais à contrario, il est très fragile. Le système respiratoire est ainsi le plus touché par les infections chez le cheval et il y a également d'autres maladies comme l'asthme équin qui est également très fréquent. Quelles peuvent être les causes de la toux chez le cheval ? Alors les causes de la toux peuvent être très variées. Et pour orienter le diagnostic, il peut être intéressant de savoir dans quelles circonstances le cheval tousse, en début de travail ou lorsqu'il mange par exemple, savoir si la toux est associée à d'autres symptômes comme la fièvre, le jetage nasal, l'essoufflement après le travail, voire la contre-performance et dans les cas les plus avancés, l'amaigrissement. Et enfin, connaître les caractéristiques de la toux, si c'est une toux isolée ou en quinte, si c'est une toux sèche ou au contraire productive. Parmi les causes les plus fréquentes, on peut distinguer les causes infectieuses et les causes inflammatoires qui vont toucher soit l'appareil respiratoire supérieur, soit l'appareil respiratoire profond. Concernant les causes infectieuses, nous avons les problèmes viraux, les virus comme la grippe et la rhinopneumonie, ou les causes bactériennes comme la gourme ou d'autres bactéries très pathogènes qui peuvent donner des infections profondes et il faudra vraiment bien soigner ces maladies pour éviter les séquelles. Concernant les causes inflammatoires, l'inflammation peut toucher les poumons et à ce moment-là on va parler d'asthme équin ou l'inflammation peut toucher les voies respiratoires supérieures, notamment chez les jeunes chevaux au niveau du larynx ou du pharynx. Quand doit-on appeler le vétérinaire et pourquoi ? Alors on doit appeler le vétérinaire quand la toux devient chronique, il n'y a pas de toux anodine chez le cheval, ou s'il y a des symptômes associés comme de la fièvre. Donc le vétérinaire, lors de la consultation, il va essayer de recueillir un maximum d'informations concernant l'historique du cheval et l'historique de la toux, dans quelles circonstances cette toux apparaît, s'il y a des symptômes associés. Puis il va procéder à l'examen clinique. Donc il va examiner les naseaux à la recherche d'un jetage nasal, il va regarder s'il y a des ganglions, il va regarder si la trachée est réactive et provoque de la toux. Puis il va observer comment le cheval respire, quelle est la courbe respiratoire. Puis, à l'aide d'un stéthoscope, il va ausculter les poumons du cheval. Alors, il faut savoir que les bruits respiratoires sont peu audibles chez le cheval, donc il peut s'aider d'un sac respiratoire que l'on met sur les naseaux. Ainsi, les mouvements respiratoires vont être amplifiés et il va mieux entendre les bruits surajoutés ou anormaux. Il peut, pour affiner le diagnostic, avoir recours à des examens complémentaires comme l'endoscopie qui consiste à aller visualiser directement ce qu'il se passe au niveau des voies respiratoires. En cas de virose, il va procéder à un écouvillon nasopharyngé et en cas de suspicion d'inflammation pulmonaire, il va procéder à un lavage broncho-alvéolaire, c'est-à-dire qu'il va recueillir des liquides issus de ces voies respiratoires profondes. Enfin, plus rarement, il peut utiliser la radiographie ou l'échographie, qui sont des techniques plus utilisées chez les poulains. Alors je suppose que le traitement de la toux est en relation avec la maladie diagnostiquée, mais quels sont les conseils que vous pouvez donner aux propriétaires dont le cheval tousse ? Alors effectivement, le traitement de la toux peut s'avérer long et délicat. Donc 2 axes de traitement, bien sûr traiter la maladie causale de cette toux et après il faut vraiment gérer les conditions environnementales dans lesquelles vit le cheval qui sont source d'inflammation. Donc on va essayer de mettre notre cheval dans des conditions hors poussière. Par exemple, le foin est très important à gérer, donc soit on mouillera le foin, soit on le fera cuire, soit on le remplacera par des solutions alternatives.
On peut également remplacer la paille par des litières artificielles. Il faut faire attention à tout ce qui est balayage devant les box, devant les écuries et éviter les carrières et les manèges poussiéreux. Enfin, compte tenu de l'incidence des virus dans les infections respiratoires, il faudra absolument vacciner les chevaux, notamment ceux qui vivent en effectif et qui sont amenés à partir en concours contre la grippe et la rhinopneumonie équine. Merci docteur.